Siamo alla SC allora, dove terzo è Sebastiano Ayala. Vieni, vieni, Seba. Secondo è Claudio Zampieri. Claudio Zampieri è secondo. Va bene, gliela faremo arrivare. E primo è Ale. Eccoci qua. Dove xe che iera, Giovanni? Ottimo, ottimo e abbondante. Ecco dal podio della SC. Bene, siamo alla categoria B adesso.